Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mandum puja teupuwoe keupada Allah, selawat dan salam keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takzim lôn tuan keu mandum ulama Aceh dan penghormatan lôn tuan keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada, uroe nyoe jeuet taucapkan selamat tinggal UU PA, goodbye UU PA. Jadi, syedara meutuwah, tapeugah kisah biôh. UU PA nyan lahé deungon na MoU Helsinki. Leubeh kureueng 80% butir-butir dalam MoU dituangkan dalam UU PA. Jadi, uroe nyoe UU PA, saboh butir UU PA ka jeuet takheun seulamat tinggal. Jadi, Aceh menunda pemilu sampai 2024. Yoh watée kampanye ramé tadeungoe bak haba syedara-syedara geutanyoe ateueh podium kampanye atau anggota dewan. Watée kampanye sabe bak babah jiafai menyelamatkan UU PA, menyelamatkan UU PA, geutanyoe akan taberjuang menyelamatkan UU PA. Hanye punyueng teuh syedara meutuwah bak tadeungoe ata nyan. Cukup brat hanye punyueng teuh bak tadeungoe. Tapi, uroe nyoe ka neukalon keudroe neuh rakyat Aceh kiban. Awaknyan hana jak pike nyang keu UU PA. Nyang penting kekal kekuasaan. Kekuasaan nyang penting syedara meutuwah. Hana lom takalon dijak perjuangkan UU PA lagée pemilu beujadeh bak 2022, hana, keu ecek-ecek sagai syedara meutuwah peujuang. Jadi ka tateu'oh tingkat syedara meutuwah. Jadi, meuseuna ukeue nyoe lom teukeudi na pemilu babak 2024 jipeugah UU PA lom jiafai nyoe jiafai jih. Seutingkat UU PA mantong han ék dijaga, bék neujak meulumpoe syedara meutuwah, awaknyan dijak peujuang bendera, dijak peujuang laén-laén lom. Ka tateu'oh tingkat incredible awaknyan berarti. Ka tateu'oh tingkat cara keureuja awaknyan. Nyan ban UU PA ka jeuet tiek andok. Nyan ban kan. Jadi andok pih kana keu mantan-mantan, UU PA pih ka jeuet tiek andok. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi kan, jinoe bék jak khok-khok dada lé kamoe nyoe neupiléh kamoe untuk jak peujuang UU PA. Hana lé syedara meutuwah, neupiléh kamoe untuk peusapat péng grik jeuet jipeugah. Neupiléh kamoe untuk peusapat péng bicah. Nyan ban. Jadi le that ka hai-hai nyang diprank rakyat Aceh syedara meutuwah inoe di Aceh. Nyan ban keureuja pemerintah prank rakyat Aceh. Nyang pertama masalah inspektor, investor nyan pih jiprank rakyat Aceh. Jak tueng pak Arab, jak tueng India kléng keudeh u Andaman, jak peutamong kiai ladong kek Arun nyan pih keunong prank rakyat Aceh. Nyan masalah bendera pih jiprank rakyat Aceh. Jadi masalah jak seulamat UU PA pih rakyat Aceh keunong prank. Pokoknya keunong peungeuet mandum syedara meutuwah. Masalah interpelasi GUP Aceh pih awai heboh sampai na demo-demo, nyan pih jiprank rakyat Aceh. Jadi jinoe beuneupatéh haba lôn syedara meutuwah. Mandum tujuan daripada politik nyan adalah kekuasaan. Kekuasaan dan money, money, péng syedara meutuwah. Meunyoe na péng, na. Meunyoe hana péng, hana. Jadi hana peureulée pike untuk pemilu beu-2022, karena nyan hana tamong péng. Nyan hana tamong péng, anggaran diiplot keu pemilu mungkin hana pih syedara meutuwah, hana pat tapajoh pih. Jadi hana peureulée pike syedara meutuwah. Nyan ban hana peureulée pike nyan mandum. Jadi geutanyoe mandum ka keunong prank. Geutanyoe ka keunong prank mandum. Tapreh-preh pemilu na 2022, nyan pih han ék diperjuangkan lé Pak Dewan dan pemerintah geutanyoe syedara meutuwah. Jadi beutôi-beutôi Aceh jinoe teungoh sakét. Teungoh sakét dalam segala lini syedara meutuwah. Melalui segi sosial kemanusiaan, cukup jai rumoh duafa di-cancel. Nyan ban bantuan covid dari pemerintah hana trok. Jadi peue nyang tapike lom? Peue tapike neujak piléh lom awak nyoe ukeue droeneuh? Nyan ban nyan mandum pulang pike bak droeneuh syedara meutuwah, kon tajak provokasi. Tapi jelas-jelas uroe nyoe jipeugah bak media bahwa pemilu Aceh ditunda. Nyan ban hana tajak peugah-peugah nyang kon-kon. Na bak media uroe nyoe syedara meutuwah, neujak bak keudè neujak baca. Pemilu Aceh ditunda, jadi hana harapan lé pemilu 2022. Nyan karena keujeuet kupeugah hana harapan, karena elit-elit politik Aceh, elit-elit penguasa di Aceh Hana jiseumiké keu pemilu syedara meutuwah. Awaknyan untuk dikekalkan kekuasaan tanpa pemilu ka jeuet. Hana peureulée jak piké keu pemilu. Jak piké gantoe pemilu lom, peue jak piké. Nyan, bah awaknyan masalah treb pemilu, treb jiduek kuasa inoe ka jeuet. Nyan, ban syedara meutuwah paléng digantoe untuk lé PLT meusithon. Nyan ban syedara meutuwah. Jadi, meuseuna lom incumbent, incumbent jak peugah peujuang UU PA ukeue nyan jak paksé syedara meutuwah. Hana nyan, mandum untuk peungeuet droeneuh. UU PA peugah-peugah babah untuk mita beulanja syedara meutuwah. Nyan ban keuh. Jadi, oh noe mantong bék lé tameuratoh-ratoh. Droeneuh pih ka neubaca koran uroe nyoe, lôn pih ka lheueh lôn baca koran uroe nyoe. Jadi, ka sama-sama tateupeue kiban elit-elit pemerintah Aceh dalam diperjuangkan UU PA nyoe, syedara meutuwah. Bak babah peujuang UU PA, tapi bak buet hana. Nyoe tingkat UU PA, tingkat pemilu, diperjuang laén bék neuharab, syedara meutuwah. Laén treb piôh-piôh keudeh mantong. Nyan ban jadi UU PA ka tiek andok, droeneuh pih karab meurumpok bantuan andok, seulamatlah. Laén peue teuma taneuk peugah teuma. Nyan ban seulamatlah. Nyan ban UU PA tiek andok dan droeneuh pih karab meurumpok andok, andok putéh cit. Andok putéh nyan tanda menyerah, beumuphom. Berarti UU PA pih ka tamenyerah, andok putéh pih ka na. Ka jeuet lah. Oh na mantong video lôn tuan uroe nyoe, bék panyang that muka, bék panyang that, hai taeu lé, nyan ban syedara meutuwah cukup ulok-ulok ka bak jipeugét Aceh lagée nyoe. Ka jeuet, sekian lôn akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.